Ai roa lea matatia wa au sia lea o ngatulunga lua i le saunanga whaafetai le pule a onga, i le whare tupe le rolangi ma le malo Samoa, i le ngā luenga o mai a fausi ai le whale a onga fau, o lea onga tūlanga lua a lea fio anga, i le tau e ono miliona 5 sela wafeta la. Ua iai le photo computer, ia ai iai ala o tatalo e tasi. Lea ua iai tongu tatou pakotonga nei, lo tau mamalu ni star tatou malo, o lau tatalo, toi a maea. Toi ang nai computer kai tasi mentanga due ngai sesi. Ie fato tonga ai se mato fale. Ma le fa moe tau sanga fou. La mato computer classes. And it is going to be the first ever primary school to have a computing class when this is fully completed. So we pray and beg your honorables as well as to our dear fathers and mothers, the ministries, please give us your support. O se ngā luenga sa te tauna amata fausia le tausanga e lua o, wha solo mai le lua tasi, pe ta ina tau fia le wha atino ino le ngā luenga, i le teimle le whai ngā malo sa iai. Sa toi tuli loa po o iai pea le vesoa soania le whare tupe le rolangi, e pea na sa fidi ai e lea whare tupe le aonga tūlanga lua vainganga, ina ia toi fausia le whale aonga, ina ia whaare le iai le tūlanga ua lamatia, ona o suinga onga le tau. O te semo le tausanga le te neina amatai, ai mai e le masino iuni o le tausanga nei. Sa iei nisi o tā penanga na ia te tau na whaatino, pe a mai e fausia le whale aonga le mafu anga le whato ate talalo iai, i le whaai unga o le masino le te nei o Okuso. O le inga venga sa whatupe ina ilalo so soani al whale tupi o le lalangi, ua tā ua o le porkalame, mo le sitia o tūlanga matali atu i whesua inga o le tau i Pasifika. For the Pacific Resilience Program. Mana o fia ele tu ina i lalo o le whale aonga tuai, tu sia o le ata, ma le fausia o le nei ati na teli. O se ngā luenga na mafua mai, o na o le tau mawhainga le tātou malo, ina ia whaamua mua le saunga le mu o alo mawhana wa aonga. Ia wala atu le saunga le mu lei o no fuanga whaatino inaia o onga. Na mawhai na whiwhiria la o matulanga lua vainganga. I le mai ai o se singa insinia, ma le whale tupi o le lalalangi. Ma mai tau ina ai le tatau, o na toe whaafou le nei whale aonga. Ona ua le toe saunga le mu. O le whale aonga mua le nei ua fausia, isi soani al whale tupi o le lalalangi. I tono Samoa. O le nenga luenga fia ele fausia ina o le whale aonga, po ngā whale lua, se lua. O nei whale aonga, e pei ona tātou mori mauina. E se furu ona potu, e au fia ai potu, se furu tolu mo vasenga. Tasi le potu o le library. Tasi le potu mo a onga whasa inisi po le science lab. Ma le tasi le potu mo a onga tau computer, po computer lab. O nei uma potu o whātua tonga ina i kesi mana fuafou. Whāpea ma vaenga e mawhai ai o na whahonga le internet. Po upenga whatawhai langi. O ili pe avela, whāpea fo i mawhai ilo mo mu po whai alarms. Mawhai fo i lalo le poloketi o na whaafou le whale a wale official pule aonga po le staff room. Le ngata i lea, o whausia ina foi ni fale le tā ua se lua moari i matamaitai. Ma whaate le masitia le saunga le mua la wala le tuisifo le lotoa. A wale moli na mai ma le whangaranga i atu o whana ua onga. O se isi vaenga e peo na o ono tausi le sila atu i ai. O le whale lea leo tūlanga e mawhai ai e tamaiti mawhai a onga e iai mana onga whapitoa. Ona o atu i vaenga esi le lotoa. E pei ona iai access ramps o rails ma footpaths. Papea no fuanga na whai ai ona feinu ma furu ai a ao o le whana ua onga.
Le minstam tanga wenga puna o fa le na tula ma le si manga le fio nga to sulu Cedric Schuster o le sauna nga utu leo le talaino le falea onga tulu nga lua fou o vainganga. Sama o fo ile avano o le minstawa onga manga nu e sauno ai ma moli le na mea lofa mo le potutusi fou o le a onga tulu nga lua. Lau sunga le kule a onga man mamanu o lau staff. E le ai lama seisi o whamoe moe e le tū pale. E whamoe moe lau tō whatinong. E whamoe moe lau tō ngā luenga whita. O le whare tau ngata sa o awa iai i le tū se sae o pia. E tasi le miliona tesi male lua. No uofo le tau ngata na whalea. A le whalea onga o tō leu e. Ono miliona, tesi miliona, lo titi afitu miliona. Ayala o le mele ka o le miliona. Lau sunga pule ao, ia miliona fo i o ko awala. Ia miliona o ko nekokia. Ia miliona le usu mai le ao mai tai ao. Ma miliona le fo i le fade, i le tū ua le ao. Ia tele awala, tele metotia, e whaonga ina ia paua le ana whale le le o nei whale a o. Mātua. Ki lau ai le lata mai le au wala i whale a o. E whai lava sina ana ngata. O lau au ngana. O mai o mori mai tamaiti e a o. Au anei tu lafo ina tamaiti. Tu mai le a o ngai whai a o. Ai a mai lau tau au. O moli mai tamaiti e ao. Lau sunga kure ao. O le tusi le a tatou mataga luenga. Fatoa o manei ana na loans. I le masina lente atu nei. O lea mo mai. E whai mao mea alofa. E amatai le tau lei. Whaktau nisi tau tusi. Tau mo fia e kai ua se langu nisi pu. O le tusi le Le fionga se ula yoane o le minstawa onga mang no. E ono masina na fausi ai. Le falea onga tu langa lua fau o le nuu o vainganga. Wa felo tantu utanu le amatanga o le neivai aso mua le masina fau o September. E le fionga le masiofo le tupotonga o kuini na nasi pau tuku aho. I le wha moe awa i le fono wha semina atunu o le Pasifika. E tala noa i nei mata upu whaale lotu, le South Pacific Area Seminar. O sa whono tanga fo i le a wai nisi o ta i whaale lotu o le laurangi. O le lau mua le kale sia me tisi Samoa lo i whonga ai whale ula, o le ata tala i lea whaata singa, i le fiafi o le soruru le vaya sunei, le o lo whae loa le porokalame o le fionga le tamai te i pā le mia o Samoa, le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa, o le saunwanga au tu o le ata tala ina lea whono wha seminar, atunu e au fiai Papua New Guinea, le atu Solomona, o Tonga, Fiji, Ausitalia, New Zealand, ma Samoa. O le fionga le Ministal Kabineta le tau whale atinu uwein so ialo, sa whaafeilo ia le to i tau nuu i le malai waalele whaavau malo i whaleolo, o le whainga malanga le masio fuo le tupu o Tonga. E tolu aso le fono e peo na mafue o na whea Samoa, e le fionga le masio fuo i ana nasi pau tuku aho. E tolu tau sangare matua sta mai titi o ave atu nei New Zealand mo tonga fitinga, o no se manua tu ngailo na ulu, ai mo lia leo le tamao le tamai titi le tau mwhai wha o leo ti, mo lia le umio se a upenga matautia, ma le mo lianga o le wha o manua tu ngā. O wha iroa le komisina o leo se li poti le wha ingo le vai aso. O le misa le tamalo malo na to'lua, na tongi ai e leo o mo lia nei le fafine se mea whaitino malo. Ai adu atu ai la vea le ulu o lo nā talii, e whapea na si e le tinai le teimi le lawe vesi malona toa lua. E peo na si le fia, e iei voi se mata upuna o le wha masinonga, ma wha salai se tinai le whare pui, ina u wha maonia le umo le olo se tasi o le na whanau, na la vea i se maa na tongi e le tinala na tamatama, ai alu atu le maa misi le atali, ai la vea ai le tamateine. O le aso sfuruono le masine nei o se tema, e tula i ele tama ua molia nei e leo leo no le manu o i le ulu o lo na atali, le ua ave mo tonga fitinga i New Zealand. O
O le asunga fua i Samoa le amatanga o le nei vai aso wa amatai o na whaanga solo. Polo kalame o le te uira le nei tūsanga, le ua furisia polo kalame i maketi e whaata wai ngā luenga tau 5 malava lama, whapea fo i mawhale ainga. Ai o le asururu le a mai moa ina ia le atunu o eo noa masetotongi, le vaenga mua le tau vanga sa ili eise tūsala o Samoa, le ua whaatulanga o le a whaia le fau, le no whanga le Friendship Park. O le a wha masino ai vaenga i tonu mua e au fia le sarong, o le puretasi ma le vaenga po le category ua taua o le coconut. O se vaenga e fau le tau vanga le nei pia na whaelo ai le Port-Kalame. O isi vaenga e pei ofisini matali e tamai te i tau vai to asfuru lima, wha pea la tau taleni, o le a whaia le pō muri o le tau vanga le pō leo le stonai. O le multi-purpose gym i tōna i mato, o le no whanga leo le a whaia lea vaenga muri o le tau vanga o le tau alunga fo i o Port-Kalame uma o le te wila. O le asfraile o le i whaia le tau vanga, e sa ili eise tau sala le tunuu, o le atapu ni ai Port-Kalame uma o le nei vai aso le te wila, ma le asa fo i leo le a whanga solo ai le tai ao, le tau vanga o taavale teu, e whaalawi lo ai ma te maita i tau vā le asa ili eise tau sala o le tātou tunuu. I le nei masi na fōlu o le tau sanga mo whaelo ai le minsta o tupe, le fionga lau timu ia a fua wele se vā ai, le si tia le tau o loa tau suau uma pensini, e whaatuse le pau sa iei le masina na te nei o aukuso. O le pensini o no sene wa si iai, e pena sa whaatau le pensini a aukuso le tolu ta las fuktasi sene, ai o lona tau fau, tolu ta las e furu ono sene le lita. O le sua ukiso sa tolu ta la lua sfuru lima sene, wa si le lua sene, ma ua mau ai le tau fau, tolu ta la lua sfuru fitu sene le lita. O le kalasini ua pauru na tau ma le lua ta la valu sene le lita, e lona tau fau, lua ta la valu ono sene le lita. O whaeloa le minstau tupe se pepa o whaasara launga, o le awha au au pea tau nei o na ua toi fo i le maketi o loa suau. I se tūlanga mautu, ma ua solo ia fo inisio e se senga o manatu, o whainga wha upu whai o malo, male tamau ainga. Manuia le amatanga o le vaiaso, E si lia mala se laufale o loa i Samoa e mawhai o na whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunuu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui o na tungi atua i le cash power wha pēr le pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamatulanga vala o mai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilangu ngana, fitu aso le vai aso. O le nam whaina whaafonga le tātou tunu le tue whaasalawino o tātou tala mai le nei fo i asonga fua ia pura matanga le nei vai aso le tala sa e whaafonga i le tau le valu le tau na lira, le ngata wholelon tue whaasalawina le tu las furuma le lua i le wauli, ia pitai e whapea nasa misi mai e te o le ala le na, o le toi mamoli e toi o le tātou tala le na, i le nei a fiafi mo le whaafonga mai o le tātou tunu. Tolu tau sanga, le matua o le tamaititi po le atalii, ia o le tamaloa le asa a fialo na ulu, ia o ne mafua mai se fe se inga, ia a le tamaloa malo na to lua. Pei whalana tau whaafonga le tātou tala le sa toe au mai ei, le tina le asa tongilanga kongi aku le sianga kama ai la vea ia le sianga kama. Le namaliu, nena toi au mai au tanga vai le tātou tala la nei. O le tūlanga fu le o iei ia o ta mawhauwhaunga. Pea e fika whale mawhauwhau le matu o le tametiti tolu tau sanga. Ia sawe ma le tala, tau mawhaile ta maro e wha ia e fasi. Aringa ia kama kiki. Kere rope wha per ke leo kama kiki. A leo wha o iele elon tama. Ia le laua sa ili mai pe manuia ia ona tonga fitinga i New Zealand. Kili lupuna le mawhauwhau ni tu ai ngā kamaloloa. Le ngata ina fasi le whanau, ia au le fōiwa, au oi le fasi o le tōrua. E oi, ia, o mea e masani le vāo rungani. Awani avea mawaenga, e a fia tua i malo mawhana. Ale ka umarike, e wheo roropenga whapeka o makuar ka makiki. Ale tau mai na le tolu te usanga le matua, ia o sialo. Ia o le rungani ilea, ia le ua,
au mai ni New Zealand mo tonga fitinga talusia ia ai manuia ia sa ilinga tonga fitinga ina ia te whaafosia le ola malamalo sisia foi tamatiti ia ele mo le tātou le mafuanga ia ai ole tūlanga lena ole whesisia inga le tama ia malafini olo masion to lua olo foi ka ko ale se lengi ole ngā ia fua ia fa pe foi wa fa ia tu fa le tonu ia la wava yor keminga o ki sa vali ia le awala fa sa vili ia pe koso sa papa fala foi le lalo fai io ale moi fa le inga wone yo ia lo ao ia polo wa tota mai ia lo ma nai fanau ia le lawa kupur fale ton no winga e na lawa e fal pui a mai ma kele ka me ki sa ilipe manguia no winga fale ton ia ma ko ke le ala ma fale ton le bo ye tatou ia tatou tala na mo fa funga me le tatou tinu ile ngei vai ngole fief maso ia ka ko ke lima ke se yo el mele a ikat kanga ka el me pau se longa wo o lima ko ilole o manolo tu salava pe vai ia kula o kit kanga ana e faia ma fua mai le faunga le o tatu ma fufau i lesi vai nga te tau e mino iai ia pe afa pe wa fa dikel kulanga ngai e se vai le kelo le maunga al me afa li kanga ka alu moi la lu se fa moi la lu se la me fa li fu ia ka ele sam e le linga umangi la ka ele ngal sami wo ko se kiro ma fufau ia e alu le fese sa ka ai ko ai nga ma la fanga se vai ngalanga ya tatu tala masamo pe ona ile ni vanga fiafi se me se venga talo tauna le ngata foi lo ngata falo le tanto telu kalender finga favor report yelo fisa vai tawi kilani ole sola vai e famawine lo nas fulu malono tikiri no mafan fana ya pala simelo no malu mo tanto le valu tikiri ma ile malo se le puo le tao na lila ya pe ona ile talo tau mo tanto le so fanga solo me se vanga le voli langi le leile tulanga tau mo tanto le so ya pe ona valo ia mai vanga na ile puo na afiel talo tau mo tanto le tao ya male va na lila aso ata ole fama wina se fulu ono tikiri se fulu luo no malu mo tatou langi le fole tulanga le tau mo tatou le aso ata ole vai fo nei puo ile va vau fa ngasolo tu le tau ia ole ai fo ia nei vai ngole a fiele tulanga le tau mo tatou le aso ata pitai ma tele la fo ina langi le tau mo tatou ile aso ata fa ngasolo tu le solulu male aso tofi tulanga matongo fie pe ole le tau mo tatou Saudi sa fenga malanga mo le tatu tenu o sa mo le fai lo mai tolu sfulu tikiri lo na vevela fatu longa inda beautiful pane apple tau tatu sa mo da va pena te sauni telu sa mo te tafau ia ma eru yasina i matua ia petelu fu ia sile si fingem tamiti ia o te sau ala langi le kau ioi no winga pulo e po aunga yo inga fai sa mo ala fa me ia ta va ai tau la langi le tau mo tatu sa mo ile ne fo vanga la fia fa pena fo le so tau tu mau pelo no vevela le tolu se fulu tikiri le vevelo le tambo tātou Samoa ia lua se fulu malefitu lona mauna lu. Se mai le vainga le talo le ngata i fale le ngata foi le kaleno le fainga faiva mo tātou ile amatanga le neva yaso fa anga solo atu le ngata tonu o le ne foi yaso au kilani se fulu valu minute tale i tu le valu sua le ngata i fale au kilani mau mali atu se fulu fitu minute te valu ile poa na nei fa anga solo mai le ngata i fale on hunga tasile minute ta suma tasile ta sua le ngata i fale mau mali atu le poa na nei le luas fumal fa minute te suma tasi fa pena foi se va ingole ngata i fale manu kau hetsa luas fumal valu minute te ali tu las fulu mau mali atu le fitu minute te ali tu las suma tasile poa na nei ole no fanga fa se inga muri vai piti le famawina se fulu viva minute te fulu le ta sua le ngata i fale mau mali atu se fulu ono minute te ali tu las fulu ile poa na nei kaleno fainga faiva langi le leile so taia so lulu so tofia so froile ia se ia pa ir fa ngon neva ia so le failo mai e la tu popoto mata mai ile va inga le talo le tau matua i kele le io no winga ka wa ru le lo fa ngoko le ale mo sa ume ale famele va ai tau la kele le ia maso se fingo ka nga kai fare kiaru ie a mai se ia pe mai se fingo ka sui se tau sa mil to ina malo matua ia ale ai ia ngai la laka ko ka ko fare ia maka ko supermarket Wata weisa wia ia ole nei foi vanga le yaso tatu tala na le tau manga te falo le tanto tinu ka le no fainga favor report ia mai mo tatu le nei foi vanga le fiafi
E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona si o mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Sina, ia au lava le pā. O le maule nei whaapea o le malanga sina maona tuangane o whao mea, tai pinipini mala ulu. Nao mai ma le pā, o na turi loa mai ai lea e fiti. E vai atu le tama o whao mea. Ua lanta mai le turi loanga o lanto e fiti, o na whapea antu le ia sina maona uso. Whaawau le malanga, ai o le a o nofo e whatali le au sanga lea o la lata mai. Ai tautua nā ia au lava le pā I Samoa sina. Na oso nei le tama I le sami maliwa au ai. Na olo ia le va au fiti I le a au ma whaatele ngese ai. Ai le I mawhai o na tau fiai. Na whapena fo I le tama o tai pinipini. Ina ua lalata atu le tuli loa ngā fiti. O lana upu ia sina tautua nā le pā ia o lava I Samoa. Na oso I lalo maliwa au fo. Na tu ia le va au fiti peitai. Na o na telengese ai. Ai le I mawhai o na tau fiai. Whabeo ngantai o whale a lupo na osoa I lalo le tama o la ulu. Maliu maai. Ai na mawai I a sina ia o lava le pā iuta. Whai mai na malepe le wa au fiti. Ai sao sina ma le pā whangota. Le pā lea whapea na matua I longa lona aina. Ma na whai ai fo I matifi ngā sina I lona aina. O le upu e whamatalai mea tausi po o ni tuu ngantala, po o ni mawaenga, e te tau o na ausia. Aua ne ingalo le tau tonga o upu whai alo a inga, po o ni mawaenga mātua I winga I au tau whanua ma suafa o le a inga. Manatua, o a inga e whai malanga tu mau, e umatu le au ngā tupulanga, tula I mai le au ngā tupulanga, e fesuisu ia I tangata maulanto manatu, ma talitonunga I lea taimi ma lea taimi. Ai manatua le mawaenga nei ta maa, I lo tato ia tama nei I lo lanto tua fine o sina. Sina, ia au lava le pā. Manta I tū mea sina lo a inga. Ia au lava I lona taunu unga. Le ale taunu unga. Ia uu maupea e suli tau toto po suli moni o le a inga le pule. Ia whaasolo atu o lea au ngā tupulanga I lea au ngā tupulanga a o suli lava. Manatua le va au fiti na turi loa ina le va au sina maona tua ngane e whao le pā. Whabena le turi loa ina o a inga e lantou e maua mea. Maua tupe ai le o ni suri. O na tuule I ai ma le lilo I manatu. E le toi foi I se file mulo a inga. O na ua whaoa lo tofi e tangata ese. Ia o mai a le whaavavau, o upea oe malo a inga o tau suafa ma whanua. Sina, ia au le pā I Samoa. Ia manuia lau whasonga le ni asu. Fausa, fau ia tele. Si fe fausa, fau ia tele. Te si fe fausa.
Ole si fonga matango fiele na la fai pese ale Tatiana. Ya, ma le pese le na ole sife e o tabulunga tole tautua. Ya, ale sunga ya asiava tuipea Antonio ma le tanto por kalamele na pe ona fa fonga mai le nei wangla fiafio nei mau fa samo moni. Ya, le ngata foi le fa fonga mai le tanto watinu. Mo le tfa te sunga ya asiava tuipea Antonio. Ya, mo le tu fa te si o le tanto por kalamele manatu foi. Ya, sa mo le sunga se aso sauta ma fiafia mal manuia le aso na nafi. Ya talo sia ngai sa keleng yau me alofa ya na maua mole aso sao tama ya va pena vola fa fonga mai le tanto watunu le wa mai atula sao tama ele ipisi o me mongia ma mangingo ele ipisi e kau fa le kau ke fo le au kau poi
ia ile nei foi te usanga mar ke la ka usanga ia fa mo sa ilanga le leo le tua I Pokalame le ngata fo le o le maftanga bo fo sinde te mi ma futa fo ma te to lua ma nei fanau ia matala no ile le leo le tua o ma fai na uli mai o tuli to wa susai le so lango ma to o kitopa io mankua o mala sautina io le sa o ko le sa kama ia ko mingoilo ma ko le sa le asa pa ia o kitopa io ia fa tela ile tua na wa fa matafi ma fa mai a tau Pokalame le tau sauta mai na sona nafi ia ma le telo tātou Pokalame pe o nei ai le ngata I le tātou tauvanga pe o nei ai ia I lunga radio sa momo nei tama ia o le tele fui Pokalame sauta matamate fui ana nafi ia mo le whailonga ina I le aso sauta ma ia o nisi fui o kalesia sa whaatino ine tina ia Pokalame mo nei tama ia matulanga pe ona masani ai tausanga te tasi ia wala fo whailonga ina o le aso sauta ma au le fanga solo le tanto Pokalame se u fa filwa I mo fa tano fatu I le tanto moftanga le nei fiafi fa tano fatu ia te vaseu tui vai ese malo le soifo manuia fa tele fa tasi mai le nei fiafi kisa so le fai pa anga masani o le tanto Pokalame malo soifo manuia Fatalo faya Fiona ale fosio faftel fatsi mai Fiona le ngata foi le lunga le tanto YouTube channel fatalo fatu faftaya mosa mai melpone I Ausetalia au fatomaniko fatalo fatu so malo se fumanuia faftel fatsi mai tali meleile mafuta mai Hamilton e po Waikato fatalo fatu tali melei malo le soi fumanuia ile tanto Pokalame Rita Lennox fatalo fatu Rita ia fa mo nasa manuia fa ngor vai yaso ma fu fuanga le ngata fo ilo Pokalame fa nga solo ia pe ona yele fa ngor vai yaso na se ima vai atu nei Amelia Mikaele fa talo fatu fo ia Peter Leo manor se fo manuia pira ia mai melepone au se talia Tupi Collins se fo manuia tupi malole fa tasi mele tampo Pokalame ia male tanto moftanga pe ona yele nei vanga le fiafi Nicola ulu fa talo fatu malole se fo manuia fa talo fatu fo ima fa ftai atu ia tina nga wang ia mole sheino le tanto Pokalame ia le ngata fo le mafuta mo le tanto por tua malo lava faftai fatalo fatu fo ia Nico le wea so fo manuia Nico alo fatu mo oi faftele fatasi mai pele falili so fo manuia pele faftele fatasi mai le nei fo vanga na fiafi ia male tanto tua male tanto Pokalame pe ona se uso ia tensio brother nga mele sao kama nga mo sao mearf ia yo o kama ni le ye mo me alof o kama sa sao io mo wasinga ula ia wala vanga alofa tu mo no dance va tele fata si me au se pai for fainga pa ira kinkiki okai alofa tu a chef panga ma no se fo mo ia fa tele fata si mai ile nei foi vanga na fiafi pa futi a fa alofa mangele so fo mo ia pa futi fa tele va mai le tanto tutua male tanto Pokalame la tanga neva yaso fatalo fatu fo ile falitua ya Maria tua ya mafuta mai melponi au sitalia fa mo sa mo se me alo fatu ina Maria Luas for manono minuto natano le tu live fia so o kale va pere ka ka fiku so ya Luas for manono minuto natano le tu live valu Alvatu attends paptel vatsmai
Si fonga mātango whina sunga ia Waino, ia manisi no whātunga mō tātou ile nei fuivanga la fiafi male tautua la Radio Samoa se fururima i watolu amo, ia male tātou porkalame peo na masani ai. Leo te lai titi ale a forfitu, ia male tātou porkalame peo na masani ai tātou ia mwhai asi suinga o le tātou porkalame, ia le ua matafo i o na ngalo toi ma tātou maso whanau ia maso soifua Oile watala le tātou leina mo oe tolu fitu tansilima i vitolu. Le tātou leina le watatala mo le whamarianga na sfana mo la soifua. Ile nei foi aso lua o setema lua o lua wha. Tātou au ia meri le lofa malanga le leo le tua. Tātou leina watatala mo oe tolu fitu tansilima i vitolu. Ia malunga foi o le tātou YouTube channel, ma le tātou Facebook page, whapenana maua mai ai. Ia whatase ma le tātou email on air at radiosamoa.co.nz. E na o tato le ina no matala tu mo e mo le famarianga na sfana mo la soifua i le so. Talia tato warauna e tato famarianga no tanu mai lungo le tato i meli i le nei fo i vaenga le fiafi. Alofa anga e mai ia alofa e le utulava. Ia ma le famarianga na sofanau. E whamanui atu le aso whanau o si my grandson o Mount Tao Giovanni Josiah le utu lava o papa toe. Via le lofa maranga le leo le tua o e au lia lo aso whanau i le so. Ia e toe maua nisi aso se tele i le lumanai. Ia e manatua le tua i temi uma o na olana tausinga malana puipuinga mo oe. Alofa anga e tele mai lo nana, ma lo grandpa o fisa, ma lo fae, le utulava o papa to happy birthday, hugs and kisses for you. Our princess manuia tele, lo waso whanau mo lo waso soifua, ile nei fo i afiafi. O le se tato waso whanau le watanu mai lunga le tato i meli mai a Ioane. Aso whanau tenu mai, happy birthday to our darling niece Tanika Penu. Via le lofa maranga le leo le tua waulia mai oila fafine lo waso soifua i le so. O le tatalo, ia tu mau le whamalo longa le li ia te oe ma ia avea oe o se teine loto alofa mausi tai isi o tama. To anga ila wa onga ma ia e manatua le tua i wala uma. Ma tu tiano lofa tele mo oe Tanika, enjoy your special day today. Love and blessing from all your aunties, uncles, cousins and nephew, especially from your nana Ngafatasi Yone. God bless you, Nika. Manuia tele lo waso whanau ile nei fuivanga ole afiafi. Whanga solo tupena ia tanto imeli le tanu mai e tau le nei afiafi. O le whamarianga le so whanau mai a siolo mate i le nei fo i a fiafi. God is great, God is good, praise the Lord. Mātou te whamanui atu le atoanga o le tailimas fulurua tausanga o le masanga ia lotu matala le lei sau fo i o Eventeo. Mi vi i atu ia o tō ia Iova, a wā e whaavavau lava lo nā lofa amene. Whawhetai le tua i nei tausanga tele, a meso lana whaamano longa ia te olua. Whawhetai tele ia te olua tau singa o lo whaia pēa i sio o tau tina. Male o no sai malo le tau simatua o lo sila fia le tua tonga ruenga le lei. A lo whangia le tua maua pele malo si ia te olua a wale tau singa o sio o tau tina. Mātou te alofa tele mo olua lotu matala i ovai le tātou wā no whaanga mai lo tātou ainga atoa. Ai whaasilisila lo whaanga mai le lo antis ia siolo anko za taula mango. Ia male whanau. Happy birthday, lotu entala, God bless, manuia tele laso soifua, ile nei fuivango la fiafi. Ia le na paula le nao le tātou aso whanau lo tanu mai lunga le tātou imeli e tau le nevi fuivanga. Pilai te whamurianga o aso tamawhionga taifu Alex Silao ma le sunga ia ene. Na fōi whapea i sunga lua i tōni tui maunga ia matama uma. Alofa atu mo o tau le nevi fuivanga le fiafise o sa ilia kui i pesisi tātou whanga lunga le tātou imeli. Le ai le si tātou whamanu i yanga.
ia ai whaataro whaatu ia tu si pepa tunu ma whono po le mafuta mai kisa so le whai le ngata whula milia Mikaele ia Maria tua mai lata umalawa le maua mai le tātou Port Kalame salo sami whaataro whaatu mano le soifu manuia whaaftai le whaatasi mai ia male langolong sua le tātou Port Kalame pe ona yeli ne vai ngala fiafi o te umalawa le wau lia mai tunga so whanau maso soifua i le so luo se te malua o lo wha tue nei ranga leo le tua tue whaapopo mo wha inisi tau sanga se tele ia mo o tau ili nei a fiafi. Mai le pulenga ma lau whangarenga radio Samoa Sfulimi vitoru amo manuia te lo tunga so whanau maso soifua pese te meta ia matalena asuao ma le pese o whaingoina tau mai ngei ai ke alofa a vape ke le alofa e waka kaunga pengana ako mai la ala moto wei te whanona minuto na tā leo le valu. Fau
Samoa o le atunu ua mai au na tofi. O le la au ua mai au ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai au na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganuu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea e ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou polo kalame. Iafi o aso lua ta itasi le itu la e valu i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai muanga, ma lau whaasaunga Samoa. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga whaamilinoto mai le kampani o le City Car fuatusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau whaale tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima awha tala. Pesota imai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe amanau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi anangata, le mawai moenga ngao si tutona New Zealand, wha apese tino fōa o le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua, lima whāwalu. O walu se lau, lua, lima whāwalu. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Leo tu le mele tanto tembi le wati valu minute na ta leo le tu la valu ya mele tanto por kala me fa nga solo le ngata fo le tautua al Radio Samoa fuli mai vatolu a moi le nei fo vanga na fiafi ona i tanto fa sel silanga fa le tele le telu mai ona fa nga solo fo le tanto musico le nei fiafi le mai tawatu ya le fa tenu winner tanto por kala me pio ma sanil tautua sunga fa fenga nga pasta poni fonti ya mele tanto por kala me tautua penga ile loto le masani ona fa tautai ya fiafi wa solua mina songa fua por pole nei ya lela wala lem fain fatenu inal tanto por kalambina mo pole nei ya onolo fai malanga sunga fa fenga mo Australia inisi fufuanga fa le kale sia manatu ya tu taliu mai le fenga malanga lana ona ona te fanga solo fo tanto por kalambina ila songa fua ve yaso asau Tato fasil silango le team no excuse sumpa. Talo fa Samoa bana tu le tato sumpa le team no excuse fa le yaso tofi uma e pe ona masani ia le Oma Otara Music Center ele taulanga fa tau Otara le afatono le tulaiono ile afiafi. Ele ise te tongi le nei sumpa so mai tato fifia ma fa malostino fatasia wale tato soifua maloloina. Maua le tato team no excuse le tuatu le ono pasela Olympic Crescent I Otara. Vao filifili ma le tātou tusi o le songa. Awane ngalo sa ulo minga o le tusi o le songa whaatase ma le lolo minga o le vao filifili. E mauai whaalupenga o Samoa I sifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu o le matawha ioi o le matai e le whainga o whaalavlave pe o whaapoiponga. Ma liu o le so singa o a inga, vesila whainga o paolo si I whaaloalo, whaalangingo e kalesia ma le tele o nganganga o whaalolonga e fitu se furu tā lalo na tau. Na ole official level Radio Samoa le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue Manukau e te mawai le tanto tusile na. Mo nisi whamtalanga wala au le lua na lua, ta se lima I vatolu lua na lua, ta se lima I vatolu petanga iane e le shop Radio Samoa.co.nz whai mai esa oka pe amna mia le tanto tusile na. Le se tanto fasil silanga skopa ole ata oto ia sao le vau filifili ia upa ia sausaunga tā Samoa o oio le fue lave a ole atunu ua umo na tofi tulou na lava. Ai whaasino tonu le nei whaasalalaunga I wō mapaanga umo le skopa I New Zealand ina ia tātou a wai tātou tausala ua tapena ina wāse seleni e whaatino I le ngaruenga o le tātou skopa o le nei fo I tausanga. O le nei wha moe o le a whaia I le aso tō na e sumar whao se tema I le tu lai whai le a fiafi I le maota o Samoa I mangele. So mai matala mai ao tātou fia fatasi I le a fiafi ma whenua iai ma wō ma paanga
mai le kolisi o Samoa ua le vaso e le i toi mafuta. Whaafisotai le tātou komiti i le olua tasi limo na tolu fafa. Olua tasi limo na tolu fafa po le olua tasi ono tolu lua fitu iwa lima. Olua tasi ono tolu lua fitu iwa lima mo nisi whamatalanga whaafitai. Afioanga o mangiangi e whaasilesilatu ma le anganga whaaloalo i alo matama whanau umala afioanga o mangiangi o loa lala mapapa au New Zealand nei. O le a whaia le tātou whiro inga i le aso valu o Septema o le aso salea e le itu le lima i le afiafi e tala no ina nisi o mata upu tāua. E whaia le whiro inga i le numela valu Hour Street o Tāhuhu i le o Tāhuhu Rugby Club Hall. Tāua lo awai mai mo nisi whamatalanga whafsote mai le numera o le olua tasi lua o nono tolu lua o olua tasi lua o nono tolu lua o po le numera o le olua tasi lua valufitu o lua olua tasi lua valufitu o lua male whaalolava whaaftai. Nei tātou whasitilanga lana lau tanu mai tau le nei whaiwanga la fiafi ia male tautua le Radio Samoa sfulima i vatolu amo aini si vanga te fia malamala mai ia one vala mai le tātou ofisa lua ono lua ta silima i vatolu lua ono lua ta silima i vatolu mai lava le asonga fua i temi whengaluenga se ie pa ia ona aso whareile. Pele nisi o sovale whatalo fatu kisa so le whai le ngata whale whatalo fatu le tātou tautua se uso ia ropeti sa mwelu tanofa uso whautele whatasimai le nei whaiwanga la fiafi alo fatu mautou. Whataro fatu le tātou porklame a whamuina milo tole a foa tūlanga le mafuta mai Amerika alo fatu a whamuina whamumoe na manuia o tau yo nea sofu le tō aso sa whautele whatasimai. Whataro fatu ia tia mai nuu ni o silata le mafuta mai ngalu lolo motu nu siva whataro fatu whautele whatasimai le ngata foilea e Terry Josefa Mawia alo fatu mo tau whautele whatasimai le tātou tautua ia maletelo tātou paanga peone iai. Whataro fatu ia Filipina a lesi le mafuta mai Parakai manoro se fomanuia Filipina whautele eva mai ia male tātou porklame peone masani ai le tautua ale Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ina watoe tolu minuta le toe ona talo leo le itu la evalu ia male tātou porklame musika Sophie Floyd wana wa foi fa fonga mai le tātou tunu le nei afiafi. Maluina la vinta san Riviera fantano fatu manolo se fomanuia ia fa momena foi manuia o tomo so ainga ile nei foi vanga la afiafi. Musika le Radio Samoa sfulime vitolu amo ina wotolu minuta tanvalo. Wama vai atu aso lele mo mafuta wa entu ila ufa
Sifonga mātango whirsunga ia waino manisi no whantunga mō tātou o le pese mai le tia maa. Seu lo polong o pese masani e tātou mai whantunga o le tia maa. Ia ona ua toe kawa mai le sunga ia waino le lai ai ia na tātou pese le nai le nei fuwanga na fiafi ma le whaafonga mai le tātou tenu i musika Sylvie Floyd a le Radio Samoa sa furulima Iwa Tolu a mo. Ya, ile amatanga le nei foi vai aso. Ila nto fenga mi ngaluenga, ma lo nga lu ma lo fo fa ma losi e fe am ngaluenga pe ona masani tato ile nei foi ia fia felo na songa fua. 3 minutos tele valu. Le masina e wa vai ilunga o maunga. Le tumu o e onaia uma faunga. Le amalanga inu uese aele ngalo oe la ubele le alofa sayota lunga ia e te huina le alofa sayota lunga ia e te huina Ana tua le tasi upu o le muangangana O le alofa ua faa savala ilunga o mata O te mana tua tae mana E ta ape i le ta fa o ata Fa ata li lau pasia e tutu i le awala Fa'atalila upasi a tutu ile awala Lo ulu watau vale ile nei mea Le taimi muli muli ole a elele ile Sa o lauina muli muli Male malingi o uloi matape wa o wangaleanga Male malingi o uloi matape wa o wangaleanga So we are tafa amava Fa'atofa Le fu'a le alofa ya ngia ilo tava Lo fatu pei ape I le fia vai ia oe Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai Ta fea ngai ngana o sia iluma le atua Se fua fua nga mo se lumana I mo i ta ua Vale o sia uloto Ne iliua le vai o sina Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita Se tasi ua silia oe ae ngalo ai ita Ia tafa amava e mafa'atofa Le fu'a le alofa ya ngia ilo tava Lo ufatu pei ape I le fia va ia oe Tau le manong yo se mea e ai tino wa vai vai
si fonga matango fila vai pesel 5 stars. Mari sino fatunga mo tanto le ne fuvanga le fia fikama ia tate fa longo ima. Tato we vai la fo yaso tate le yo mai New Zealand. Tele imalanga tu ya Australia. Ona musika ia tele ne tato we vai ya le ngata fo ile ole. Timi fa ia tato ngaruenga tato fe au fu le Samoa. Kamai ka ku fa longo ile lua api ya so ia le ngata fo ile. Yona I a foi pese ia samba neia ia ila vai temi ia o mala vai temi le nei wa kele la au mau pese wo ia kemingi ia mai fa tai fu ia la tu le fa nga ino le taleni ai e te ta ia o tato ma fo kama kuai e le 5 star e ia le tiama e ia le puni ala va o le penino tia fau o le fai isi o le tamoria ia mala foi pese le liona ia o le kamalo o Jerome Cray ava telo na ia tanto o foi pese tuai sei aso ia o le fauula ta sina o foi pese matango fie pe ona ia tanto fautunga ile vai temi o tetele imotu mai maltaula le la o markemingi o kele o foi pese ia sa fai fika solo ai ka ko la vai kimi o nga folo mana nei o fatunga ia o upo pese sa tato eva vai kemi alela mo tato mai nei po le ala vale umio nei pese ia e mana ia fa longo e pe ona ia le to telo le au pese tato le temile nei malo le fatu malo fo ile fa nga ina o le taleni ia pe ona ye tatu le ne vai temi male tu al radio Samos Fulima iva tolu amo ino tu lai male tatu temi le wati le waiva minute ua te aili tu la evatu mantu fo le no fai atu le isi tatu por kalame o le tutu le upenga i le loto o le neia fiafi ia ono lo fai malanga le sunga en la fafenga faftai pelenisio sovali sao fantalatala tasile na ofai pese maka ngo fie sai lake na wait ka ko pese Ramona faula e mawa se mafutana manuai kaunuai na yomo monga taubane ai nei lo waele o mai si o atugu Ramona Polova ile fainga tatele ole alofa
Ola vai pesa le fa ula ma le pesa le nā te mai tai o Ramona. Tātou se atu na vai pesa le vai isi. Ya, ma le pesa le nā le te mai tai. Ya Naomi. Anga se o kango sa ili aku ngai ka ko vai pesa yasora. Eu sou malofi anu samo. Awe uale ni si o toto ilo ule au ainga. Ona o popine no no fotane. Olo oyo ulima. O ai e sola ua wasi. Ile nei pea nainga. Na oluta na muli muli. Na taunu ile iunga. Le ai Naomi, le ai Naomi. Tate to alua pea lava mao. Se ia tau I le oti. Lele o Naomi e alene. Le leo leo le alanga. Lo ulu e talo fai le o Naomi a oa uama. Na o walu atu o te whaatau mai. Toi po I mai male matima. Wa ave seina le tua mea uma. Sai o unei lima. Le ai Naomi. Le ai Naomi. Tate to alua pea lava mao. Se ia tau I le oti. Sauia o e rutala o tama ina toi po I atu. Ua lea I se tana tane. O tutoi a te atu. A whaila e te toe whaatali se I whanau se I si tama. Lea I ruta ua o matua. O tifo ilo umanawa. Le ai Naomi. Le ai Naomi. Tate to alua pea lava maoi. Se ia tau I le oti. O songi o repo I a Naomi. O wha vai vai oi. Ma ua le wha analosi. Le ai Naomi. Le ai Naomi. Tate to alua pea lava maoi. Se ia tau I le oti. Tate to alua pea lava maoi. Se ia tau I le oti. E alana, si whanga mātonga o whiara whai pesa le whai isi tasi nao tātou o whai pesa tuai pe o na ieli ne vai taimi. Ia lea lava e la ngona lava le tātou o te nuk le mātonga o whio o lātou whātunga pe o na iei. Lea lawa uma le pesa le whai isi ia o le whau ula. Tātou whaasolo solo, tātou wha ngā solo e wha kepa o I kua le luas fulu tau sanga talu. E keimur kasek e eira o pā angaru ke vai kua I sao le lei. Vai taimi o whai pesa ni. Vai taimi o le mea ta o le tape o le kaseki. Langa o le anu aru lumar soi fuanga. Umar le kaseki. Oi umar kama foile. Pe yanga mai whakasir kaseki ma le mea foile le record e pore kama la po ala poko foile. Nga mai whakasira kamanga. Umar o kamanga. Sauro mar kako kamanga o le siti. Ia o le alunga alua lunga o le olanga. Umar siti. Sauro kama foile o le USB. Ia kama foile le flash drive le wa i kako le kemilingi. Ka ko vai na swinga le wai. Le fu amakanga mo mali aku sia ngame. Al mela le wai le kemilingi. O le waka ko sa o lungo le YouTube.
mana tua mai la o swinga le o ile soifuanga le temile nei o la o me ia tu e ta fa silanga nei o foi mai lo tanto to oi tanto o foi pese tua ia le la ka ko moli oi tua ile luas fu tau sanga lusulima tau sanga taluai ia nga ko ma solo le ma fofonga po fese me sa kiki ma ai po fese me sa e lama so se me sa e lama solo i la vai te mia mai ana fa silanga nei 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui o le whana witi. O tuipui la COVID sfuluiva mo i la tau e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui o le flu. Wala au telefoni, 255 iwa valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama i maangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O le Ardas Travel o lau company e saunia umau tāpilanga mo so se malanga. O le au nanga e tutongi ai pasese Whaletali Malo va ameli cruise mo Samoa ma le Pasifika. Matauti o le taungofi o pasese o lo o iai le taiminei. A e le talitonu susu mai i le tuatusi tasi valulima Great South Road i Manurua. Pe vili mai le telefoni tolu iwa lua o fa o. Tolu iwa lua o fa o. E mauti doa nisi wha mrianga wha pitoa, pe a e wha iloa o le Radio Samoa na moa le nei wha salalaunga, le Ardas Travel, le tali mo au ta penanga mo laumalanga. Ele ai se totongi o au nanga a le mapumaya mo ainga e mo omia le fisosoani. I au nanga a le soifua maloloina ma fale e nonofo ai. E mawhai o na whaafsotai e le mapumaya ia au nanga. E fisosoani foi le mapumaya pe a mo omia se wha mama a venga. I tau mafa mo taimi whaingata. Ma wha lave whaafua sei pe a mo omia. Whaafisotai loa le mapumaya i le telefoni o valuselau. Lua tasi. Mai le afa le valu le tai au i le lima i le afiafi. Lo soifua maloloina o lo iau lava a ao. Porka la me fauta soifua maloloina o le amatalia i le aso whao me i le valu i le fiafi se ia pa ia le tula iwa i le po. A winati ia te oe whalalonga masani a le Beta Drive Doctors ma le Beta Drive Community Trust fantasia ma le Radio Samoa. Radio Samoa. Taslima i vatonu amo. Le watu la mele tato temi le wati le nei fuvanga la fiafi lua suma le tasi minute le wate ali tu la valu. Tate le te fo ia tato pespesenga tuai. Fatue fatalo fatu nei tato woma paanga. Amelia Mikaele. Suni sopoanga. Saole le suni. Halo fatu suni. Rita Lennox malo se fumanuia. Le ngata fole pelenisio sovale. Ainga sione se fumanuia. Aftel fatu semai le ngata fole kisa so le fai pelenisio maritua. Ya oisi ka kopa anga ile situle ya alo fa tele fata simai ele tanto tua ma le tanto por kalame fata alo fatu ya Lucia Fue Peter Towers alo fatu to ina fa tele fata simai le fiafi Johnny Toti Queenie Sabadio malunga le tanto YouTube channel alo fatu fo ya Sitolomilo ya meta sei nafo tano fauso ya fa tele fata simai le fiafi ma le tanto por kalame musica Sophie Floyd Evalu tolo mafi fatalo fatu evalu le nei fiafi ia malitanto por kan o yeman tua na foi pesel matangi mai sa ese pesel matangi mai sa o e tau mana tua ina nei temi o le la se yakula computer o le lei foi le mere computer ale o mia sa uma ilunga le na bo kilo ako ai pala sima lo yo rumar ka mai ka yo Corina ka mai ka yo Corina leva kele ngarung ye kinki ki Corina ale la ko fa makala mera vai ngai matangi mai sa ya matato fa fianga pe ona yai ya tanto musika wasola balus fulu alu ngai ko fikus fulu ongos fulu ya matato fa fianga pe ona yai Ayo mana chulo la Corina Jotashi Corina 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 Foi Maya
mai te me fa man tu malo ma fa fa e ta ini mo a cha cha la no ana lo wa e a sonare fola ina ule ciao la oh ai va fa se ina lo ma fa fa Corina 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 Foi mai ai aita Ai ula vai le atala no ana Awai pule o stafine la dona ba Ai lo tu mau fe o lo uno fa Ai talo sia ia mi si o taola Corina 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 Foi mai ai aita Corina, Corina, foi mai aita. Eva vai lei. Ora matangi mai sai. Nisi no fatunga nga umalonga usual matangi mai sai le vi ka mai ka Corina. Sa ulo nge ia Corina. Sa ungalanga Corina nge nga ngofo lo markam kikil au hentemen ele mamawa kwa ma ia mako. Iyo. Na la wole iloa sa awa Corina. Wole iloa sa awa Corina de kemiringi. Ya matulanga peone yai. Tato fa fianga. Ya ale radio Samoa se furuli mai vatolu amo matato musika wasola ya pe ona ile tato tutua ile nei fuivanga la fiafi male radio Samoa se furuli mai vatolu amo ya matato fa fianga fa tano fatu ya pa ang yo twa ya tui va telva tasimai anga sione any from 50s 60s oh so ya okay poli e oso kuale me ele fo ia ka me kiol papa inga ya ka ko fa fianga pione ya ile nei vanga la fia ya matatu of a peselena male tautua ale radio Samoa se furulima iva tolu amo ile nei fo vanga la fia male tatu por kalambe musika ya pione ya ile amatango neva yaso Ole se tato vai pese pe ona ye tato va fianga ya mai lava foi lava i temi ke ron me ke fia ye vai pese tuaili nei ole quality ole pese ke le lopo la le ummi talu ona ye vai pese nei ale lava to te fa fonga mai o ma ngai lava ya le quality o pese pe ona kusa lava po le ale ummi le vala ka ko ilongi o asola sole ma kwale le ya recording sa pu e peseni e kasiala u tau ma fo sei vitamin le lua api sa ma fayo na pu e le telo pese ia male ele recording ata o le testa basalo po se mo tutuila pe tele fo la to sa pu e me ya la to pesenga mala to fatunga ia ke le lola po ingisi recording sa la vitamin ele pira vitamin le wo ke le recording o i tātou, ia ono ole alu i lumo le malama lama, alo matama whana o le tātou anu. Tāsile nei o whaipesi, sa longo ai lava i teimi,
Mioi, vai keimi o kako wewa solo i lalo whai manalo ngiuma. Ka e popo solo ai. Mga ngali solo ai elo waka. Tarangi, malfatantala. Radio Samoa on 1593 AM. Talofa lava, I'm Sione. My wife and I have 3 sons and a beautiful granddaughter who turns 4 in a few months. When one of our ainga is sick, we phone Healthline. The nurses there provide free health advice, treatment and information, 24 hours a day, and you don't need to have a doctor to call them. When you or your family need trusted health advice any time of the day or night, just call Healthline. 0800 611 116. Lo soifua maloloina o lo iou lava ao. Porkala me fauta soifua maloloina o le amatalia i le asofao me i le valu i le fiafi se ia pa ia le tulai iwa i le po awinatu ia te oe whalalonga masani a le Peter Tribe Doctors ma le Peter Tribe Community Trust fantasi e ma le Radio Samoa.
Avia maua sosa Omega ka Ia maloi moa Omega ka Tabale tau mofie Omega ka Fili mai loile Omega ka O Mega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka Umalole keisile Omega ka Sunga o whenga whakau e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka aladwa vai aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kasu ti alu. A wale sui ale ngila wa ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu. A mo Radio Samoa. Vevela a. Le watatou lata i le tau vevela. E sa o ila kas futialo vevela. O lo tanto ia ia tatou musika o le 5 sauanga le 7 maraiva 10 kamanga o le kakeva eva le fiafili ni tue fa manatu matoe a fafangu atu i lo mafaufau ia po o au mea sa failava i taimi fo ina o tatou musika tasi le nei au fai pese longolongo wao na talaanga ia pe ona ia a tatou musika mai vai taimi ia pe ona uta ua tausanga na e tele lea la e o mali taimi le nei o lo makua makau kia le fai mafaufaunga i o kako e paku mai lo kama ia alenga kalai kama ia kako whaarongoi vai keimi o le miki mare ulu ia vai keimi o le elengi ia vai keimi o le lauwia kamare aku ia masinga fuauli lava fo e sasala i runga singa pepe kamanga ja, tatou musika le ia fiafi Penino Tifau ele mafai e vai e tele na tine yo ese ole ewo ia so uma ole uso ia so bari now let's more to il Samoa fala verame ai fa ano ai olo angala aita uso tutuina ua ela vita mai o Samoa isisipo e mativa ai no ya oe lava mai falo maina Tanata I know malama I'll sit for ole puhai le wamasa I idea o te talia malo uloto fia se hotele abanaia ai fa ano ai olo akala aita uso tutuina
e matina ai ngalo ya oe oe lava wai whanu maina Tau so Samoa Say tau tuana Sia tai noa Kai mata E a whelele E mai moa E malo si mai le atua Ala tama poto E fua Oleana e tau malea ai au matua Ai whaano ano Ai olo wangana A e ita uso tutuila Ua e la vita Ai mai o Samoa Isi sifo E mativa Ai ngalo ya oe oe lava Wai whanu maina Naulana ka osia ie e lava lava e pala pala oi mea e whai ia na tawaka le ai le mea ai tu apa e susure tira si ana tama Tolu masina Papangaloa Ile mama Ai sea ela wanai Nusuelo tau Madea ramai Metama imoa Alele Io mai Awane e tawatua I tanata Sia taolanga Mana tua Samoa ole penina ole masa Benino tia whaumarisi no whatunga mo tātou le ne fuwanga le fiafi I oe mana tua Samoa lamo le penino le vasa Whiala waka koukia nga iai Ia matato moto mai male taula le mawhaio na ave se ai ia tātou lava o Samoa. Whia fui se atunu tātou tia nga iei e tuli matai lava tātou le tātou tunu o Samoa. Nisio taimi ia male telo tau sanga. Amelia Mikaele kisa so le fai whaftel fantasi mai. Selina Siosi I oe whaftel fantasi mai rosa pai pai le lei. Mai lunga le tātou YouTube sa tasi fona tātou o whai pese tuai pio nei ai. Queenie Savalio Patalo foto foi a Jacob Amfalava le mafuta malitato por kalame suni sopoanga ia malitato tautua tasi a saunu ua malor si fomruia le mafuta malinea fiafi poli lua I Wellington va tele fatasi malitato por kalame a inga sione malor si fomruia patalo fatu foi tanto por kalame telo tanto paanga pione yai le nei foi vanga le fiafi kava tuita lili le mafuta malinea fiafi Aftel fatasi mai ele tātou por kalame moana fili maano le se fomruia le gata fo le fatalo fatulina ia mangafo a faa me vela le mafuta mai le tātou por kalame
ia male tautua le Radio Samoa 15 a mo Fred Sua Fatalo fatu fataile fata simaile ngata fo ile na tuolo vamua le mafuta militanto por clame hala Jamie hala se fumanuia my Glenn Dean fatalo fatu le ngata fo lenga stoto itime say hello to Charles my Melpone au Italia ya ma ila to umalava piona ma u militanto por clame Sara la salo ya malol se fumanuia tu si pepa tu mafono ya malito telo tatu pa nga pioni le nevanga le fes o manatu o le ava vai foi o tato wa fafifianga su frei musika o le limas full wonos full fitus full kasi la masalor kamale po se kaimi o le valu se fulu pea le la kako e vai e ma vai foi o tato fafifianga su frei o le nei foi afiafi e to le askuli mi toni ai fia fufu ai le lo matu o menime malana tama o le alcon il mo che ama la cama foi uma pepa e mo lang alu ngusila sele ai tu ia si o tali o le ave ia la ave ai fa fe au o ki ofo ia ki oi per me la ngi kupu ss o kale ke se tu ia o la u fa longo mo mai la ai ngai la alang ia sa ni lo teo mo le tamu to support au le pasil tai au e ave tama fa una pepa ni sila o au o Samuelu o se fulu o tosanga Ile nei se fulu o tosanga. Au tele iwa ai se hala tele. Au tele iwa ai fo i se ta vale afi. Awa al se fulu ale o tosanga. Ito tono le waa matua le mea o yele matua whaato ang. Na matua wha fie ina una ua ufa longo ina wa i oela o tamaa le asau ni au pepa o te alu i New Zealand. Au tele i moe le po. Wa vivini le moa. Ona ufa pea lea. Talo sia o se mua o le wao, o lata inao, ai le o se mua o se elo na vai. Menime, o foi lunga sau ni malkam ko ki sau pasi le la kam sau po kai kale fa. E o folo tina ile tasio lana fa fangu a wala mai lunga. Ya kang o le akole kang me ka ko ka sa vali loi kale mo ko le pasi. Na te ngale malu lua le vaveau mo le mangeso le mutia. Au te le ilangona, ilo fia ho o ia pia. O mata unu ilungo le mea ne ta o le ala tele. E la mo le mole. Tu e mawhana whana. Na pei ai whai maise isi ia te au. O te tepa ilunga le enga. Wai tina, vai foi oi. I mo lia lua la le mo mai ilunga o le enga. Masala o nisi o lama. Oka o kai anga yengi si ia nga e loa fa fe e faingi lama no ngo ya enga o le pasi la usau o tau no le pasi ona ma tu lioso le to no mo tina o le tumo le pasi se no o si ia vai o tina ele I umi na saul pasi ta fa pelo tina ia o ngofo ali le o ka o ma ia le o ma le pasi wow ta fe lo te I lo te patu iluma o sau le si pasi oi le ali e feto ai nei pasi na ona o mai la lata mai le pasi ma mau mo li mai va lo tina a o puno le a wai ka fiala sole o lo tina le o la me wa e oie tina a fe le pasi le na sau e le feto ai lo vale o la lui fo le pasi o le la tu le fo va ku ka ko pasi I mo fu sa ye lunga po to fa pe mai lo tina oi o ka fusi le o pi onga le ka fusi ma le fa le han sky le ma sang yang fa sa lawa ko pe ki yang fa sa long fa pisingisi le fa le fa pa ule oi tina ala pa o fa la fa le e fa oi pa ka vale ma pa ke kapila oi e fa la ma pa ta vale le fa lo fu ai ska kala yo lo muku Mo tu te patu luma. Foi tina. Mai foi te ne tila to tele ya. Ai to se le la to ofu la ofu. Pini masanga al to tele la masanga. Ele ai se sui ke lo ke ele masanga. O ke ngi ke a onga ila onga asing merisi la lo ila sabalalo. O to ni nga onga mela ele masanga. Wala lu le alu nga ja onga. Ka fa ngal fa le fomu fa mo le mole. O tu le pasi. Mo lo te patu. Waka tina se falto titi o lunga le langi.
tu le passes fa malia ko le mamalo ka ko passes yo sia kama fa ko asa wale ia pia ona fa pe mai le ave pas tama ole fa le fonga fa le ono la nu pifa o masa va vali la mo tina na maole tasi nga la telelo ka mo il fa le mele se ya si pu ama se ko se mai or kengo kayanga pu ama ya foi lo passes e mate tau nu le fa le mele ele i matala le fa le mele ta fe la te foi tina vai foi le posi ma umia la po ala le ai mal me la poto la le e io no vai uli la lu e umila si vai po le si vai so ye ke kala o le waki kele le la lu le kaimi oi tina vai foi oi tangata e uso manga i le fale lele so kanga ko langa uso po mai kwai pasi leo ile la fo le men oi i vai si tamama lo ma tua la le e fa solo le pepa umia la le pai o la foi le meri kala yo lo nguku li foi le vai pokai makala le fa le meli e mate sa fa i folo iluma ina fa tali pele matala le fai to le fa le meli a sa vali me lo le tametiti ma le ipu umila nu ena umili siu a ye le me la poto pa ilum ele i umina sa vali mai a vai tu fa heto ma le lo foi tu fa heto fo tina vai a si ringa la o ke fa ko me fo lo foi va le sa me foi ai e fe tau ya le te pato lo tina ai ho me lo me tametiti lum e tu fa heto fo lo foi ka ingo awa ingo so kama la me ke fo fa ko me lo foi la ma me lo ka mo foi ke fa ko me lo foi va mo ele umi o vai tu o luane le tamalo o le limo le tametiti ma sa va vali mai me o yelu ma o mo lo tina o le ale ang sala lo watali wa ina ma o te tele ia lo watali nei ta oi ala manga ko oi esa wele se me mala kamo foi so fa ko me lo foi mi fa lo fusu tina o lo watali ile ai lana askulimi o le malu lo askulimi le mafaina ai o le la e to le askulimi ai le to fa lili ia te olu o ia nga ilo fa paka kai fo ia le ngole askulimi me nga uma folo paka ko ia sa ave fa kala le fa ka mesika sika askulimi tina amai la le fa ia mai sei pu nga umil siu pe le por ka me kiki la le ma vai le por ai ngai kai e to le askulimi toni ai fia fusu ale lo motu o menime kamanga masalo po se meole fitus fululima valus fulma le lima le matua ia vai ke mi fo i nga fia ko pea ka pe nga fa pusa le sokonga ia ka ko foi la le woli o le likio ia so ia ka ko fa longolongoi i ka mai pet mama ia so ia le foi la wa fa ilangi fo ile fo launga le foi tamani o le tatu tinu o le la vela ngona mai alo na si fonga ma nisio ana tala matango fie ma pe ona tatu fa fonga le vanga la fiavi ia ma le kamala le mai ko le skulimia ale si kama fi ula vale ko ile skama ia la vai temi ai se skulimia se ai nga mo kwa milion ya nga ai o mengi vai keming sur ka fiola sur ia wale lunga se ko ai nga ka usami e mau ia o fai ngo fie fu i tātou nga maua mo merka o se lengi ia la vai temi o tātou vai temi ia fai nga tālana le la va pe vuri le va pe kai ai mai la skuli mai liska ma kikia la ka ke fasi sila ku ye la skuli pi aro ka ko o mai so o le longa se ko nga skuli mi e fa ye ya live tato wa me tato fa solo nganiso tato vai PCP ona yai ia I vai temila o le tato tantala no ana el fitus lima sawa nga ilunga kasin nge o vai PC sama ka ukia ia le kele lo vai ma fa fonga se e vala vai temia o vai PC le tia ia le la pena ini so tato fa tunga ni ko kele fo ni so ila to o to kava mel telo PC le tia ia o le lava e la ngona le matango fi ia o le meta o le aritano Yo, nela manga ya meka original farongolongo. Kasi la no pese, mai le au foi pese, an le tiema. Atu lo le vasa. Vata lo vato jo to fini ya Marilina la vea. Vata vata si masis mesilina man wi oi. Ya male ainga. Kako farongolongo, ile tiema. Atu lo le vasa.
Lisi na o tātou whātunga tuai pe o na iele tātou polkalame musika. So i whiwhiloi ala Radio Samoa, sfuli mai vatolu a moe le nei a fiafi. Ia ma kamanga pe o na iele tātou polkalame ke le ole meanga o kawilo mawhawhau na ua. Alu atu le pesele le tiama. Mo me fuia mo me o maaritio. Pe mantua kamanga. O so ia le litio le toina. Whaalongo ko inga i maalonga langari ki o wa umama. Ere ka kia ia lar ko inga. Meango ka vai lava i kemi. Kakalar ko inga o maalangi ki o ave whaalala. Ele umianga whaalala ko mai ko suru le ki o ko halu la ko. Masara po se me le lua de koru aso lai. Na kamanga. Ia uma foi. Se vanga ngā ua fiu e whaalala suru ako e leola. Ko alulot ko inga ko e whakau misi maa fau. Kamaranga le kawiro ka mafawfawoi. I vai teimi o tatu i tatu o fi pese ia. Le lawa i le kamale o le tiama. Ia marka ko pese na o le atu lo le vasa. Ia mawhaso solong ia mafawfaunga pao menga whailava i keimi. Po fesa e kiki ma aia, po fesa e lama solo ai. Ma lava i keimi o lo whai thika mai. Oi makau kia. Sa o le leilina. O le si mena ko vai mo me kako maari ki o ya so ia e kala mai ai ngali fo le fa ma mo mangen fa fonga le kungu so le fa pe fa ke la ki o me ngir sa mo mi ka ki ia nga umanga ngali o le maari ki o fo ko mo mongo ko le ki o ko on ai oi kamala nga le pi e tu ta i tu lo to ma fo ia e ma fu ma le kako pese kuai ia tasi le pese sa Makau kia le longo ai lava i teimi. Po vai atu le si tūla. E lewa whaasau ni meila au vai pese o le rosa pae. Ioi. O le kele ala o pese o le rosa pae ngai e vai keimia. A pe o le pese le whaingoina o le loi mata i whaleolo. Ma fua le pese le masalo ai o le anganga le na whaingoa i le tusi pese. Le pese le o loi mata i whaleolo. Langa kasi ngā ngofuanga i vai keimia. So le nga olo i maka me ke kau yelo popula pe alu male vale e wa foi la asa ka nga kaila va ke me ngi usila pe la sa un yalu par ka shole lanki yo na va ke me ko kasit ka nga ka sa ngi usila so le ai alu a ko ile pasele ngu ale nga alu le pasil fa e nga va ya po ile va ai ngela ko ka vale la va ke me u ka u mai ai nga yol male vale le o swinga vai temi le la masalo po le mele na lo tilo toiling ngole tanto o fai pese ia fa mele ngol pese le rosa pa le loi mata i faleolo e wa vai kemi e mo ko i fusi mau o se kinga ma se kama e ku marko inga ia ke oe i o falai e o ingusila e manga ku mai se ka ko ai e saula falai ngi o me ia la mo o le ma arikio ia e ola masoi fua le sami ia e ola masoi fua mal manga pauanga ia mawala singa kawia foi lele ia o inga a makanga mo mai singa selengi ia o le popo kasilinga mesa sa faima lima tamatau o tatu lava i temi sto ina masilo matua ke o sauro marka kangi o fala ngi usila alu ro mar fa ngava Allah se kum o mala ainga fa nga me fala sa ngi usila le ai ma se sere kangi au baro fa mo iskamo fala ile la sa ngi usila sa ile ko se lumanga sorry ngai lo e fala i ko lo sile o wala ngi usila ngalo a ko e fala ile kala ko ingalenga fala ai o ngi usila no fa marka ko ai io le ngi chor ka ko ai nga o ulo masipungi ma lea o onga ai alu o ngi usila su mesiru manga e ka ko ai sa unga nga fala ngi usila o mai le so ile ko o fala ile la ko ai le pesele lo i mate fale olo
E alena, nisi no whatunga mai le tata o whaipese o whaingoino le rosa pae. Ia, ma le whatunga na pe ona iei tātou le neia fiafi. Ia ona i whatunga tuwai na o tātou porkalame pe ona iai. Le nei vanga la fiafi o na songa fua. Ia, ma tūlanga pe ona iai. Ia, te mo moli mai la ia te oema. Te e tau iei lo ma fau. Ia i lava i teimi e sa uni iei tātou e mai ni New Zealand. Ia po nisi ona iei tātou ainga e o mai New Zealand. Ia pe fuilele a sau se surka ko ainga ngengu sile lava kemi pe ua o le sau o le alunga nga alu malu ia ko kilo la ma ko ma fo le temile nei ia ua kele swing ai alu ngi sa mo e ke ko sau kai pe ke ko sau lisia so pe o me fu le ia tatu me felwa swinga la na ono le temile wo ye tatu ia mo ko kele swing a mela na linga to tai tatu ma fo ina ia tatu pese tuaia ia pe oni ile tatu por clame Selina Siosi se fu maria mai lunga de tatu YouTube channel Matile Matiasi se fu maria lenga ta foi le Queenie Savilio Rita Lennox Mano se fu maria Fataro vatu fo ia Leonardo Maposua le mafuta militato por clame fataro fatu suni sopuanga ia malito telo tato pa anga pioni oi na te mana tua la foi pese leo le papa soifua papa soifua e wo militato fa solonga le foi pese ia o fa ingoina ole papa soifua kama kuai ia soi le ra ka ko fa longo i inisio fatunga pe oni ai le nei vai ngala fi mal pese o fa ngoina hey you lo sei papa soifua
Si fonga matongo fio lo pesa le papa soifua. Manisi no fatunga pe ona ye tato mal pesele na. Hey you lo say. Ya pe ona ye tato fa fifianga so fifi loyo le ne ya fifite lo le mea. Wata we lo ma fau I tato o foi pese ya so yo le mea monia. Ai lunga nga ye se o foi pese sa mo se la to lima se la uta la pe even to se la uta la. Na maua mai la to. Tau mwhainga ala le musika. A ole mea moni lava ia. O le pu e no pese, ma o lantou si ufonga matango fie, ma le tai no pese. O ka se mana ia. Te le lola sau whaafonga melenia fia. O lau ia whaalongolongo. Ko i se lau pasene. E ui au no whaisi leva o tau sanga o yeina i au whai pese ia. A le mea moni ana, ai longa ye se foi pese na o se la to tu pese to se la pe fa se la yeah back in the days e maka o kia le fainga ta foi o tulanga ta musika ngai ai so se tangata lava a foi pese na vai temia o le mana yo pese fa tu sa mai le temi le nei o maua tu pe e tele au pese e ilan tangata pese sa mo kwa mangai anga pese temini e foi ni so ila tu e foi vola tu pese pe fuile le e tawana faina ia mo se tupe au pese au te ita mai la tala le fai tu langa o ke pese foi yo alo winga la tala fa tu sa ina ia tanto musika tuaia ale memonia ia pe no fai tu te musol ai longa ne ia foi pese na mo se lima se la tala pe a fetala au tato le temini ua mawhaiona e u tupe. Ma tele tupe maua. O ngā wā mawhaiona tu I lunga o pese lunga o le YouTube. Ia ma marketi atu ai. Ia ma maua ilau se leni. I le peila ona I au whai pese iaso ia. Ia ngā umanga kipi o le. E se kuea ia. Ia lau pui pese me lau kipi li pingi lava kemi. Ia umanga pu ela pese vakuru kuper kankala pu ela pese. Ia umanga kipi lau teipi lava kemi. Ia vakule kupes lea kampangi ia nga saulolo e paora me ki fi lava ke mi or fa longo ia pesi ia ma avel tanto tu AP ta mai mana ia wala vala nga mo kako ai me se foi ila na tamali o tanto tinu pe ona ia ile tale no musika lava temi ia e pe ia vai ke mi le wo ia kako ia pe foi le wa to tele le tanto o pe pese me le wo ia ia e ila tum tua mana ia la tu fatunga le foi masani ne tanto ngol tanto litio ia nisi foi la tu fa pena ona tale nia le musika le temi nei ia fa tuanga na mo tato faia ia le pe o kamai eo faia ia manaia ia mafaia ia matango fie fa no ngolo a fa fonga so mai lungo sa pese lungo le litio tato ngo winga nga manga ia lo winga nga kwa sekia kako ia fa pe o le vanga lungo le ama ke ki o pese sa e fa no ngolo ngo winga ko police io ko police si le inga ia fa pena na matango fie na ia tato pesenga ia pe ona ia tato tu e ala le musika tu ina le tato tenu ole si le a foi pese sa ia vai temi pa foi le pese tasi foi le pese sa ma na ia foi ia vai temi ia pe ona ia foi pese tu lima ia mal pese fa mai malua e le afia le aila e le version la le lo ke manga o ai si yo ko kanga kula ko su aku mai la sa o si pese
ale 5 star. Ia kamakuai, kamai sa maa ia whaarongoronga ka koi vei teimi ia o mea vei teimi le nei. Ia le mukua maa ia i le whaafonga mai le tātua tinu. Pe ona ine e tātua musika sufi filoi. Ma le tautua Radio Samoa Sulima Iva Tolu Amo. Ia ma tulanga pe ona ine tātua musika. Pe ama ena uwhaaringa whapisnisi nei. Ua na o le Radio Samoa se furulima Iva Tolu Amo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona tala le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe tā ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talo wha voucher, le M tala, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha putu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. O se tala fia le nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le company o le City Car fua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima awha tala. Pe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe a manamia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. citycars.nz. A umaloa ona piki tamati a onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai loa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu i le polo kalame o le tuli matangau. Ea o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Tasilima Iva Tolu Amo Radio Samoa. Fatalo fatu le tamaya vai, talo fa vai. Si ukanga su akurka pesele na mol mana mai wa le si vai ngale ye ye tatu pese tuai msalo pena le ta i tasi ta ilua la tu pese ye lunga i le le tamu fai sa ilia tune tatu pesele na ia pe ona ele ni vanga la fia fiselina siosi yes kasilina tatu ofi pese tuai ku kama asi umo kango fa e mo ku i ka kuma singile pe mo mel ka ku peselina ia ona tatu we vai vai for olvesen la le 5 star ia pe fu ona ye lava i taimi o tatu ye le tatu tenu o Samoa fa ngoni o le malu wa ele fia e pe ona tatu musika lo sumar tatu minuti o televa. Fau ia o e hani Malingi o unoi mata Wa o misia o la utau sala Pe a fai funga ua e musu Se I fai mai o sau upu Darling ia te au Le vai malu ai si o fatu Le a fai po iwa e le kea I le na mea mau mana mea Ai so ia no wapa lava O anga le fia fianga
Whawhawhau ia oe hani Malingi lingi o ulai bata Wa o misia o la utau sala Pe a whai funga ua e musu Se I whai mai a saupu Dali ia te au E mai malua e si au whatu E a whai po iwa e le kea I le na mea mama na mea Ae so ia o na paulava O a kau le fia fianga Malua ele fiafi mai fetue lima po le 5 stars ma tātou whawhiwhianga su whiwhiloi o pese o aso lava ia. Mantilai, e o kako se e mai kama. Ko kama! Tātou whawhiwhianga o aso la, ia le o tātou se mani tātou whi pese o whaingoina. O le kukama ma le pese o whaingoina. O le whailele.
Elena, si ufonga matango fia na vai pesele ku kamba manisi no fatunga mo tatou pene le tatou por kalame. Ia tatou musika o asola. Ia fa peto mo si tatou vano i aso neva yes. Ia ona use ele tatou na ia tatou pesi aso foila. Ao tangata la foi te jotas. Ia pe ila kamo misti, misiroki. Ia angseko. Ia Malaisa Ilsanga, ia Willie Tavita, ia Jerome Cray, ia manisio la pese kama foi ko kas. O temele ni le tatu te vai. Ia au foi pese foi to tolu to fa to lima. Ila le foi pese ro ke vai ko i. Rosalio. Tatu se e toi nei fa fifianga. Mai le Rosalio. Tasi foi le au foi pese sai ia tatu vai ti mana ia foi la to fa tatu pa ara fa mana tu mai. Tu sile ape atanu faafetai e afai a oke ne uma e ai se fa le tonu olo fa ia ea pe a e ma wa me mai se talimoni e fai ma fa ama fana nasili Liliu ai no taufi ele ai nava se me a e pele a te au ono manatu no fa ana wa ono uanganga e te patasi a oile tausala dear darling etili nei famanu o matani ai o foi faba o sabili ia vage o na tafe lo ai tinga lava e tele o ma fiana o le ne basa ai o ale toina lo ai o pele tasi o no une fatu Tasi po na omoya ai fai la miti ya oile sini fai mai wato e suia lo loto lo ufatu beta tanofu alo fana ya oile pele ai sawia o mafatia Tafia talano pea moe Awana mona la mano ufie moe Tutusi atu Isesi aso olumanai Ia oyani Uwasili oi o walofaana Tofaina diara utasala Elena, so le vai ko kikia a misi o kikia usia o foi pese mana yo le Rosalio. Tato fa fi le fo te mana tua fo ia pese o le foi pese. Ia pe ona ia tato po kala mele nei vai ngole a fia male tu Radio Samos Fulima. Iva tolu amo. Te no ele si melo te mai te wina le telu tato foi pese. Telen fa nga mai tato foi pese me ka o ki kala. Sa e fa longo ku se meka o se piango I ka ko fi pise yang ku fa funga mai tele la ki kala ar swinga la le wai ke milingi o ke le ka ko fi pise wo piango fa solo ako o sa e fa longo ina se le o se ki kala I se au fi pise po se au fa ili foi ata sile me matango fi e tato o fi pise ya soi e fa nga mai ya ia le mele ka or ki kala ia pe ona ia na ia tatou whaafifianga le nei a fiafi. Ia, tasi lea tatou awhai pese na ia soia. Pe ona ia le tautur sunga le whaafeanga inga. Lale Peteru ia mala
Malefletua ya vini ya matasi lo tato o pesi sa telefo ia ina matua I matangofi I vai teimi o tato soifua maola mal tato tunu o Samoa ioi kamai e vai puni ala vaa fa vivianga pe oni e tato le tailenga I pete sa
Na ifa fifianga su fifloi mo tātou le nia fiafi koi kiki a misi a kusi pese si au fai pese le o le fai aso sol. Whaaftai le tātou atu nuu ia le laolongo sua mai I le tātou proklame pe o nei ai. Le nei vaenga le fiafi ma le tātou musika. Ia o aso la. Le lava me tau aturo tele ana ia tātou whātunga pe o nei ai. Whaatalo whātu ia Nicholas whaaftai whaatasi mai. Le ngata foi lea Floponesi sua. Rita Lennox le ngata foi le polisione tina ngawang malor se fua Selina Siosi suni sopoanga whaaftai whaatasi mai tonu talioa wa umana raku ka kamanga o le tia whau. Ia le ngata foi leo le matangi mai se sae wa umana ratu tātou whaafifianga le nā. E le nei foi ia fiafi ia ma le tautua. A le whaka mo wangat pese le ngā munmanga o mai e ia tamai avai. Le lau kanga koe o omia kuma le ai moanga i kako mingu ke ia mo nei fesu senga ia ia ma le pese a le rosa pai pai. Awe te va ai le tino. Pese la nei munmanga o mai la uko ingo vai. Lei o tolu ngai na o tātou pesenga le nei vanga le fiafi e pene le tātou tautua ma le tātou porkalame ia ma le tautua le Radio Samoa sfulima I vatolu a mo manuia tele le nei po Rita Lennox whaftaile whatasi mai le lei suatia whaftaile whatasi mai manuia foi malolonga le nei po suatia kisa so le fai ia le ngata foi lea Floponesi sua lo fatu manuia tele ia malolonga le nei po Robert Peterson ia mai lato umalawa peo na whatasi mai e le tātou porkalame le nei a fiafi manatu a tue maua la sisia tātou taimi whapenei i le neiva yaso po le lava yaso
ia o le tātou se atu fo ile ia tātou pespesenga na ia amata mai ai le ono sfuru fitu sfuru vanu sfuru ia makako eva ia te whaamnatu ai nei whatunga ia manai pesepesenga pe ona iei tātou ia i vai te mila ai te tele i motu mai mali taula i le nei atunu. Tina ngā wang whaafatel whatase mai manuia marolonga le nei po ia manuia fo i fufuanga pe ona iei ia ale nei foi vai aso fa mangalo se fa matalanga o le tau tamali tau ina ia fale falo le tu lo finangalo ia fa mangalo mai tu au no filo ita tau las freile ile lo fa malanga le o le tu sau si fru se fa so foi